Pa jaz sem šokiran! Gremo tega brata pogledat. Evo ga, tale, tega, moramo ga zbuditi, momci, moramo ga zbuditi. Da vidim, kaj se je tu zgodilo. Ajmo, gremo ga zbuditi, brat. Brat bo zaspal na streamu, majke mi, brat bo zaspal na streamu, brat. Moramo ga zbuditi, pred. Zbudite ga s komentarji. Gremo ga zbuditi, brat moj. Znači, zbudite ga, burazi moj. Čakaj, je bolj da vam tako, ali je bolj da vam tako? Ne mi spamajte noter, samo to. Ne mi spamajte noter. Prav, ne mi samo spamat not. Brat, mislim, da se sprdate. Brat, mislim, da se sprdate. Ej, prijatelj. Pero Matičret, hvala ti, legenda si. Prijatelj, Card Samo, Choice. dajte vi meni raj napisat kam jaz moram iti zdaj. Kad tu moram dolit? Ne. Pa jaz sem šokiran, brez reakcije. Legende. Evo, men beatbox, evo, hvala ti, Pero ti vam dao en beatbox. Ajde, okej, sam mislio da bo. Pero raid. O, bolano, brat, okej, dobili smo neki. To, Pero, buraz! Evo, bude, Ljubite to, brat! Prvo sam mislio da je neka zajbancija, stari. Aj ja, se mi je zdel, brat, neki mi je bilo čudo. Legenda, stari. Kam jaz moram iti zdaj? Okej, a gremo next. Gremo next. Ja, content, majke mi. Momci, razvalite like. Evo, zdaj bom samo za Perota probao najti svoda tu, stari. A ja, okej, sam mislil, da bo še neki Ker redel, sam nimam mislil, pojma, kaj bomo narediti. da bo iz rokava potegnil neki. Hoćemo na to. Pa jaz sem šokiran.